Haina hai sini keplai tei ketangkai terno tino haina hai belakana hame maya perview tamne bagai hingke o jarau haina hai sengkai tu nikok khanani kai tu nikok share khlainani jara kaham haina hai man pinman bagai kai kana hambai phadi seng tini haina hai kai tu nikok khanani thangi tongo abo hingke kai tor suno songmani karon tangi songkha kai tor suno songmani bagai sengtam khlaina amrong ti sengwan sulayana abo hingke Bible ni kokthel sengnai hingke serai nogo John 7 kothama kaham chapter 15 verse number 16 aro tam sa ngake you did not choose me but I chose you mai sai ko be sajak mo abo hingke nung kai torno naituk ya pia kai tor sono no naituk ina haro kai tor se sono ba shui na haro ne sono serai saman tong abo no bagai sungno kai tor se Bashui na haro, o sengjar kotor ma jagani, kai tu sengno bini ko sahi jaga bashui na haro. Pia seng borora kai tu na hamjage, kai tu rutugui na hari seng na haria, kai tu sengno bini ko sah samna bagi mo bashui rutugui na hamase. Abon bagi seng tini kai tu na poito krenai borok kroksa kai tu ni songjak, kai tu beringjak borok. Tamne bagi kai tu bini ko sah samna bagi sengno bo bashui na haka, sengno bo bashui na hamjak. Pia, kai tu suna bashui na harmani, tamane bagi na haka ke, kai tu suna ahai na kibir na bagi bo suna bashui na haya, mungsa ke mungsa nini live na tiyi bini thanyo kaisa wan sukung tongo. Abo na bagi sung wan suka ke, kai tu suna bo musung jangma hingga ke, bo suna bini besar senam ka, cini suna bini besar senam na bagi, cini bagi kebang mo odoi tongo. Kai tu suna bota musung jak ni sing saka ke, number 1 sasak mane obno tongo. Ketar ndi, tamne bagai hinmale kaitor angka ketar, abon bagai bonus senior rokno kaitor ketar ketonan bagai muncung jago. First Peter chapter 1 verse number 15-16 saman tongo. Ajagawo amang sawo ang ketar ba norok bo ketar ndi saw. Kaitor borsak baitang belai ke ketar ku kuman bagai. Bini ringjak borok rok, bini besar rokno kaitor ketar ke tonan bagai belai kino musung jago. Abon bagai no kaitor musung jaga je bini borok rok letter patra suak awarak nangginai ketar nyoi tonan bagai kaitor musung jaga. Kaitor bos nering mangga ke ketar ke kuboi ke tomung kaham rungna bagai se kaitor bos ringo. Bon bagai kaitor sawo ang ketar ba norob ketar ndi ni bosaw. Suno ringne kaitor suno bashui nahar kaitor bosak baitang ketar. Abon bagai neng ang ketar mane belai nango. Kaitor abon bagai nyo suno bo bashui nahar ka. Number 2 seng hai sagangga ke kaitor. Bos ring mane number 2 suno sama hangke work for the Lord. Kaitor ni samung kaidi ni si bo suno ding naharo. Tab kaitor ni samung tamo ni seng sagangge kaitor ni kok na pinani. Abo belai nango tiap kaitor ni samung klajana ke bang ngono tongo. Pia basang kai tino samung klanya tangka hengke ajaga ba ketar hamlan jin belai kena nango. Bono bagi sing nai na ke hengke Bible ni history sing nai ke hengke ke Jerusalem nok thane kono sewan choga hengke aros rai na sumnugo. Ajaga wo protekta bosrono kai tino samung klainai osai bosong rok borok biseu waisa klainai anok thra ha habuinai ratharmong rathari barak dana bagai ara belai ketar ke kubuke ka hamka tominai bor aros samung ma klayo. Pia bara samklayan thane sakango bor busugudro tei fasting tongai nijini sakno ekdom ketar khlai thangani nango tani bagi hingke aba belake ketar jaga aro borok ka hamrok borok ketarok simi cara habo abon bagi na jaga wonrok noroni bible lok philinya idi last page sungnuk nai 00 map nok tharne map aro tongo a jaga na thanga khno nuk nai jotoni bisingo hngke ara khotor ketar kukni sijak tongo a khotol ketar kuga hapnen bagai borok belai kino ketar nen nango jodi nung kun karena ara habai thangpurwo nung sumsok rom jaka kaitor bai rom jake nung aron thi bai nai abon bagai no ara hapnen sakango nung belai ke ketar ke kubai ke kaham ke tongi nai ara samung tanan bagai mahabo bon bagai tamang kle ke ara hapnen sakango bono bosango dure khawo si sitoke maro horo kun karena bisingo thangi nai bo kaitor ni mokolon boskango saya manjake bo aron thi bai nai apro bin mangno sabtup nai bai kun nama kere aban bagi no bono bosanga dure
खावैनाय दायरो हरा बिसिङाव जे बयबात आरो नि कायतनि मकलनि बसकांगा बस सामन खायबे पेबे नै उलो हायने हाय बका हामकि फे फैनाय फिया संसं माजागै थेके हंके आ दुरिनो रमे सतनि तिख्रेमा फे फैनाय आबनो बगैनो कायतनि सामन खायने बगै कायतर सनो चंखा गथारंदि ताई आबो सेमिया संगन सग हाय कायतनो सामन खायमना आबो हायने एरें एरें मागानिया कायतनो सामन खायमना आबो निने साक साकनि काहाम दफानि काहाम नुखनि काहाम मथनि काहाम नना बगैसे कायतर बसनो रिंगो बन बगैनि साका 1 Corinthians chapter 15 verse number 58 saman tongo khajang taku bukurok norok kaitini mungui yak theke samkhai tongdi tamni bagi khandar saimano kaitini mungui samkhaimanabo norok yak buksa khaijagra khini saman tong obone bagino kaitor bosno bini samkhaiani bagi musumjago tamni bagi hinge kaitini sing samkhaimanabo kemni loss thanya kaitini thanio sin man thaisi kama tongo kaito nonan ran bagi bebang ready tongo abone bagi phaji sun kaitini samtanan bagi saitok lena chini bakhan dugu zo kai sun kaitini samtang lena abone bagi chebo suno samana tongo kaitor sana musung jangman hanke namar tiyo tam sangke norak bo thaima thainai bon bagi sun haina hayang John 7 kothama kaham chapter 15 verse number 8 in 5 porikar sungno norak bo thai kebang ma thakya keno apa sun sasa ngo hiso tabu sun bo thai thain thanga tamang nai azal srai srai saman tongo norok awai thanjaga tong hanke ani ko bondok emkin tong hanke norok bo thai kebang ma thainai phiaba norok awai thanjaga tong hanke bo thai kebang la hiso bo phango kephajagai bedek bo thai themiang ma haino Krishnabe kathai tong keleng bathai themi ang main so phia kai to nam chong mang ke bathai thanyan bagi phadi sung tabu kai to ni thane utai thanyan thanga hang ke sung tam na salburum sung kai to ka thui tong ne sung bang kai to be sung join kai tong hang ke se sing a bathai ke bang ma thai phainai bon bagi sung bathai thanyan bagi protect sung kai to na sune borok Krishna pulok thanya borok bathai thanyan bagi abana nang sugum tane bagi hinga ke kai to ni naro bathai ke bang thaki ang ke se kai to ni mung sung sa sa abona bagi teba saman tongo kaitone saman kaham klema bai sokna hane kusugo noran kaitone kebangma boror mal lobon hiso abon bagi nung ang bothai kebangma thake heke kaiton thane kaitore belaken khusingu a khusing ma bai sokna hawa kebangma boror kaitone ma lob nai abon bagi nona no kaitor songmani nona no bashuina harmana abon heke nona bothai thanyan bagi bo bashuina ka number pura hane hai sabiro kaitor sona hano ereng ereng bosno ringya ereng bosna hanya songoina haria aro nichei mungseke mungso odoi sotong tamo sangake bong gusana mo thangna bagi bosna chongkha very important abchin dali belai khin nang humana kok kaito sona ba hanya ereng bo songwina haria sona bashuina haria sona special mo thangna bagi bosna bashuina haka bon bagi John 7 kotha maka ham egrani 25 26 saman tomo aro tam sangake okono sawaja gabo angna kathanga tongnai angna mo thangai ti sanai ni sawaja gabo ana poito khaine bor bo thiklai glak ni srai saman tong abo simni aran kotha na sung porike sung saimano aja go Lazarus ni bor khraksa tongo te bini bibi khronai tong aba ke bor satha thikya abo nolo brono thangpro no Jesu Kristo bini bibi sna kok samani tam sakang ka jorabo soba Jesu Kristo nungdrin tong kangke an pheng thas thisi thigala khamun ni ara bor samani khana kasang phiaba sobra yung kaitor boron sawo norok tawana di poito sime khlai di abo kaitino sung sa samlong jaga ni bas phiaba bini bibe samra saka bono subrai sung poito klayo bos haja thangi basana ni bos saka haibono subrai kaito saka norok bono borok phop phunu dana jaga bo tlangai thanga jaga hor buri ni kothik phop jak tam saka bro subrai bomo sum nam khana ni saw nor ana chite sim ar sim tuina ba ngana kaitino sung sa samlong jaga ni bas saka tlangai thanga jaga bo Lazarus na phoban ga tlang thanga apro subrai ka tam saka ngake Lazarus nang khagro nokri phagi nang mang khro nokri phagi ni samabai Lazarus logo ni kathangni base phagi abun bagai boje proman khlayo ang khoraksa borona mathangi manai ang borona mathangi manai ni ba proman khlaimena sungnogo abun bagai nono ano boje chongman hngke bo hngke mathangnai kaitor bo hngke nona ano mathangnan bagai se nona ano bosongni na haro abun bagai kaitone thaniwa amathang jakmung tongo abun bagai nona ano chongman hngke bo chongna mathangna bagai se chongo abun bagai phadi chongo jalo ini je khai to na khajan taka bukuro norong thane koibung obono subrayung kai to nangkha borok no mothangi manai osungthar ta keune mung rojak liya bini mung simi se rojak su samung sapta sari baro ok sara tongo osungthar borok ro mothanan mage ekmatro subray Jesu Christ mung simi jisu te kebuni mumbai ro tharei kebuni mung sung pholo khlainai osungthar tai mothang mangla abon bage norong thane koimung
Tini ojorabo okaitin ko knawi hadi sing mo thangjak na bagi. Tini jotono selai keplai ni keplai gothang kaitorno sing poito khlai sing rong layana apno sing mo thangjak dani sing manai. Abon bagino kaitor sino chongmani kaitor sino basina hamana hani ereng bagi basina haya. Bo sino mo thana bagino basina ha. Je borok bono poito khlai saknai borok ngei bo mo thangjak kha. Phia bono poito khlai asake borok ngei borok tei mo thangjak la ni Bible sound. Abon bagi kaitor sino bo bashuina harma ngei obono bo blaki mo sungjago ko tharka tongnani bini chamung jema man khlainani tei sungbathai thai tongnani tei mo thangjak tana bagi kaitor bo sungno nona ano songina harka phia subreyong kaitor bebak borok bagi thikya tabuk je borok bono poito khlai asakne borok bono thangjak kha abono hadi sung tine wang chuklaina kaitor sungno chongman kha bo sungno mo thangna bagi se songo osung thing bebak borok mo thangna bagi se bo songo asung situng haina hai jotona hamaya phari tine kokisa kasarma tei share khlaima oron mathaka hambai norona blaki o jorao kaitini kok nawi tongmana bagi tei tine o chikon sa video khlaimano naimana bagi norong thaimani koimong obono norong o video nai like khaidi share khaidi tei subscribe khaidi kaiton norong tei hamari khlaina hambai jotona hambai